turabaramukije mwese amahoro y'Imana. Amahoro Yesu nabahezagire. Turashimiye Imana rero subiye kutugirira ubuntu tukabona ubwiza bw'Imana, tukabona abavukanyi, tukabona inshuti z'umusaraba. None rero tudatebeje turabe ijambo ry'Imana dupfukamako muko tubandanya kumbe n'ibindi. Turirabe ijambo ry'Imana hariya mu gitabo ca mbere ca Samweli mu gice ca 4 umurongo n'uwa 19. Gitabo ca mbere ca Samweli 4:19. Nuko haravuga ngo umukazana wiwe Mukafenihasi yari afise inda ari hafi yo kuvyara. Nuko yumvise izo nkuru yuko isanduku y'Imana yafashwe mpiri kandi ko sebukwe n'umugabo wiwe bapfuye, aca arapfukama. Ndasubiramo. Nuko yumvise ko isanduku y'Imana yafashwe mpiri kandi ko sebukwe n'umugabo wiwe bapfuye, aca arapfukama aravyara kuko ibise vyari bimufashe, maze ari hafi yo gucikana. Abagore bari bamuhagaze iruhande baramuririra bati rema kuko vyaye umuhungu, ariko ntaco yabishura. Niri jambo ry'Imana. Uyu numukazana nkuko tuvyumvishije mu ijambo ry'Imana. Kandi uyu mugore yari Mukafenihasi. Uyu Fenihasi yari umwe yahwamika uburake bw'Imana. Kuko uyu Fenihasi yasanze bariko barakorera ibizira ngo acarangura icumu arabatobekeranya. Imana ikiravuga atugize neza kumpamikiye uburake. Uyu mugore wiwe nawe, uyu mugore bimutera umubabaro n'intuntu kuko yumvishije ko sebukwe n'umugabo wiwe bapfuye. Mugabo ntiyababajwe n'ico gusa, yatanguye kubabazwa nuko isanduku y'Imana yafashwe mpiri, kuko yari yibutse ko isanduku y'Imana ariyo yari bagize hariya mu Bisirayeli, kuko iyo sanduku y'Imana niyo bagenderako. Imaze gusahurwa rero igafatwa mpiri, aravuga ati icubahiro mu Bisirayeli kiraheze. Yesu nabahezagire. Imana idufashe. Nagomba ngubwire wewe muntu w'Imana, murabona ibi bikorwa bigeze kandi biko birakogwa nabi Imana yishiriyeho. Uri murakora ivyaha ukabikorera mu ishengero, uri kurakura icubahiro mu Bisirayeli, uri murakura icubahiro muri twebwe. Abubahiki wirinde rero, nanje nirinde ntidukura icubahiro aha hagati muri twebwe. Urumva ukuntu vyamugendeye. Hajya abakozi b'Imana bafise ikibazo, bafise intambara, bagwana baravye y'imitima yose, baravye ukuntu imitima yunamiye imbere y'Imana. Umwe muri twebwe akisokoramwo agakora ibizira ariko aratwaka icubahiro, kuko aho hanze iyo dukoze icyaha, iyo dukoze ivyaha, aho hanze bavuga ngo baba Pentecote
karabaye kandi twoha icyaha cyacu kiramenyekana gusumba ibyaha by'abandi turi kumega yemwe nuko rero wirinde nanje nirinde ntidukure icubahiro reka isanduku y'Imana itembere muri twebwe mu isanduku y'Imana igume muri twebwe nitwemere ko abafilisitiya canke abandi bagizi ba nabi boza kutunyaga turi kumwe nuko rero bene data nawe ndakuremesheje naho bimeze bityo umwanya uracyariho wozana ico cyaha cyawe ukakizana ukagishira munsi y'umusaraba isanduku y'Imana ntiyosubira gutembera muri wewe erega iyo sanduku turimo turavuga mwino minsi ni mpwemu yera iyo mpwemu yera ari muri wewe uratinya icyaha iyo mpwemu yera ari muri wewe urazibukira gupfuka ushokoje iyo mpwemu yera ari muri wewe urazibukira gupfuko wambaye nuko Imana idufashe ndakwifurije rero gumya iyo sanduku y'Imana gumya ibikorwa by'Imana Imana yaguhaye nuko turarangije abumvishije ijambo ry'Imana mwese mukaryakira Yesu nabahezagire Mana data batwese uri mu ijuru turagushimiye cyane gose Mana uru rukundo n'imbabazi usubiye kudukunda ukatwiyegerezanya n'imbabazi zawe turaguhaye karibu nakaze wururuke muri twebwe ushishikare kuvuga turaguhaye ikibanza isanduku y'Imana isubira itembere muri twebwe ntitukunde cyane ngo twemere ko dusubira kwirekura kugira ngo abasi bayitunyage turasaba dayimoni turasi muhemu mbi turasi ibisigo turasi byoza kuyerera hano bitatumiwe nuko urakoze kugiye kubana natwe turabigushimiye mu izina ryawe gira Yesu Kristo amen.